Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Республикӑри инвестици лару-тӑрӑвне йӗркелесе пыракан ӗҫлӗ ушкӑн ҫак эрнере икӗ ҫӗнӗ проект сӳтсе яврӗ. Вӗсем патшалӑх хыснине тултарма та, ҫынсене пысӑк тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗсемпе ҫырлахтарма та тивӗҫлӗ. Пӗрремӗшӗ. Шупашкартан Ишлей енне выртакан ҫул хӗрринчи 140 гектар ҫӗр ҫинче вырнаҫма тивӗҫ завод. Унта ҫурт-йӗр купаламалли пысӑк калӑпсем туса кӑларӗҫ. Никӗсне кӑҫал хурсан 2024 ҫул тӗлне тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкар таврашӗ 5 ҫӗнӗ микрорайонпа пуянланӗ. Кирпӗчрен хураканнисенчен чылай хӑвӑртрах, ансатрах пуҫтарӑнакан ҫуртсем хакӗпе те йӳнӗрех пулмалла. Малтанласа шутланӑ тӑрӑх хваттерсен пӗр тӑваткал метрӗ 30-35 пинрен иртмелле мар. Ҫӗнӗ предприяти уҫма усламҫӑсем 700 миллион тенке яхӑн укҫа хываҫҫӗ. Халӑха 156 ӗҫ вырӑнӗ 20-25 пинрен кая мар шалу шантараҫҫӗ. Тепӗр проект Шупашкарти трактор тӑвакансен проспектӗнчи индустри паркӗнче кун ҫути курмалла. Хальччен Беларуҫ, Казахстан, Латви, Литва ҫӗрӗсене хурҫӑ алӑксем сутнӑ завод аслӑланса тепӗр 50 ӗҫ вырӑнӗ уҫасшӑн. 125 миллионпа танлашакан хӑйӗн хакне вӑл ҫулталӑк ҫурӑран кӑлармалла та. Сутаканпа туянакан пӗр-пӗрне хӑвӑртрах шыраса тупчӑр тесе Раҫҫей Перекет банкӗ те интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ платформа шутласа кӑларнӑ. 132 ҫӗршыва пӗрлештерекен, 14 пин ытла пайтаҫӑ усӑ куракан ӑслай усламҫӑсен суту-илӳ ҫаврӑнӑшне те ӳстерме пулӑшӗ. Чӑваш Ен правительствипе Перекет банкӗ ҫӗнӗлӗхе ырласа килӗшӳ турӗҫ. Республикӑри укҫа-тенкӗ ҫаврӑнӑшне ӳстерме пултаракан лав нихӑҫан та вырӑнта тӑман та тӑмасть те. 2015 ҫултанпа хуҫа аллисӗр тӑрса юлнӑ Шупашкарти сӗт завочӗ ҫак эрнере ӗҫлесе кайрӗ. Чӑваш Ене килекен ҫӗнӗ инвестицисен темине малалла Мальвина Петрова корреспондент тӑсать. Талӑкне 8 пине яхӑн сӗт хутаҫӗ, ҫулталӑкне вара 280 пин тонна ӗне юр-варӗ калӑплама хатӗрленӗ ҫӗнӗрен вӑй илнӗ Шупашкар сӗт завочӗ. Эппин, пирӗн ҫӗр ӗҫченӗсем пуҫтарнӑ юр-вара 700 ҫухрӑма турттарса каймалла пулмӗ. Хальччен Чӑвашра сутлӑха тӑратакан 430 пин тонна ӗне юр-варӗнче ҫуррине республика тулашӗнче тирпейленӗ. Ҫапла лавкка сентри ҫине ҫаврӑнса килекен ӗҫме-ҫиме вара хакне ӳстерсе таврӑннӑ. Ҫав ҫул хакӗшӗн ӗнтӗ вара халӑхӑн тӳлемелле пулнӑ. 3-4 тенкӗ пӗр литртан вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн пӗлтӗр пол ҫинче 57 тенкӗ таран тӑратчӗ сӗт, пӗр литр сӗт. Ял халӑхӗ ыйтатчӗ, ма ялта йӳнӗ, хулара хаклӑ тесе. Паянхи кун халӗ пӗр калаҫса татӑлтӑмӑр. Халӑх сӗтне те паянхи кун перекупщиксем те пӗр трейдерсем. Кунта сӗтне илсе килеҫ пиллӗкӗш паян. Вӗсем пӗтӗм районтан илсе килеҫ кунта сӗтне. Сарӑту хулинчи усламҫӑсем юрӑхсӑра тухнӑ хуҫалӑха уралантарма хӑйсен кӗсйинчен 500 миллион ытла тенкӗ хывнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулсенче ҫурт-йӗре юсаса ҫӗнетме, Швецире калӑпланӑ хатӗрсене вырнаҫтарма ҫулталӑк ҫурӑ вӑхӑт кирлӗ пулнӑ. Тата малтанхи ӗҫченсен ӑсталӑхӗ. Алран алла куҫса пынӑ пӗрлешӗве 80 ҫын таврӑннӑ. Ҫӑмӑллӑх пулать те пуль тепӗр. Аппаратурӑсем те, станокӗсем те урӑхла. Малтанхи пек йышлӑ халӑх кирлӗ мар, лайӑх ӗҫлеме. Таса та ҫутӑ. Вак-тӗвеке те шута илсе тӑкаксене йӳнеҫтерме вӗренсе ҫитнӗ ҫӗнӗ хуҫа ҫӗршыври 40 ытла тӑрӑхпа килӗштерсе ӗҫленӗ халиччен. Тасатса тирпейлекен юр-вара малашне Казахстана ӑсатас шухӑш пур. Эппин, вырӑнти харкам усламҫӑсен те теветкеллерех пулма вӑхӑт. Хушма хуҫалӑх ӗҫченӗсенчен пухакан пахалӑхлӑ сӗт тата та ытларах кирлӗ пулӗ. Налук тытӑмне улшӑнусем кӗртессине правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗр тата пурлӑх налукӗсене тӳленӗ чухне пенсионерсене ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерӗҫ. Улшӑнусемпе килӗшӳллӗн вара вӗсемпе хӗрарӑмсем 55, арҫынсем 60 ҫула ҫитсен усӑ курма пултарӗҫ. Пенсие каймалли ҫулсен ӳсӗмӗ ҫынсене ҫав ҫӑмӑллӑхсемсӗр хӑвармалла мар. Вӗсемпе ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа усӑ курма май пулӗ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева корреспондент каласа кӑтартать. Кинемисемпе мучисене пурлӑхӑн кашни тӗсӗн пӗр объекчӗ тӗлӗшпе налуксенчен хӑтараҫҫӗ. Кунта хваттерсемпе пурӑнмалли ҫурт-йӗр кӑна мар, хуралтӑпа гараж та кӗме пултарать. Ҫавӑн пекех асӑннӑ ӳсӗмри ҫынсен пӗтӗм ҫӗр лаптӑкӗн ултҫӗр тӑваткал метрне налукран хӑтарӗҫ. Ку йыша пӗтӗмпе 150 пин ҫын кӗрет. Ҫапла вара хыснана налук хывасси 24 миллион тенкӗ чакать. Анчах та патшалӑх аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пурпӗрех ҫӑмӑллӑх пама шутлать. Правительство ларӑвне пухӑннисем саккун проектне ырларӗҫ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетсӗр сессийӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Ҫак налоговый кодекса ҫӗнӗ редакци йышӑннин те, паллах, ҫыхӑннӑ ҫак новый ҫӗнӗ. Пенси реформине йышӑннӑ пирки. Унпа ҫӗнӗ пенси реформине йышӑннӑ хыҫҫӑн пирӗн, паллах, пенсие тухмалли ҫулӗ улшӑнать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ малтан мӗнле льготӑсем пулнӑ, налог тӳлес енӗпе ҫав льготӑсем пурте сыхланса юлччӑр тесе ҫак проекта ӗнтӗ паян пӑхса тухрӑмӑр. Вот паянхи закон, вӑл чӑнах та, вӑл ним те улӑштармасть. Унччен мӗнле пулнӑ, ҫак пӗтӗмӗшпех йӗркене сыхласа хӑвармалли закон вӑл. Ҫавӑнпа эп каларӑм вӗт-ха, вот ҫеҫ сӑмах илсе, ку законне йышӑнмалла тесе. Вот. Анчах эпир ку закон йышӑннӑ хыҫҫӑн вот, каласшӑн, пенсине тухмалли ҫула ӳстерме кирлӗ мар. Пирӗн, чӑнах та, ҫӗршывра мӑй таран нумай укҫа, пирӗн нефть пур, газ пур, пирӗн питӗ пуянлӑхсем хамӑр ҫӗршывра питӗ нумай. Ларӑва пухӑннисем саккун проектне ырларӗҫ. Халӗ ӗҫ хутне ҫӗршыври пур регионта та пӑхса тухаҫҫӗ. Депутатсен йышӑнӑвне вара Раҫҫей Патшалӑх Думине пӗлтерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Тырпул пухса кӗртнӗ хыҫҫӑн та ҫӗр ӗҫченӗ пӗр кун та ахаль лармасть. Кӗраки те хуҫалӑхсенче вӗҫленнипе пӗрех ӗнтӗ. Уяр та типӗ кунсемпе усӑ курса халӗ хӑмла татса та ҫӗрулми кӑларса та ӗлкӗрмелле. Кӗрхи культурӑсене республикӑра 100 ытла пин гектар ҫинче акнӑ. Ҫакӑ планпа палӑртнин 96 проценчӗ шутланать. Сӗнтӗрвӑррисем, Муркашсем, Ҫӗрпӳсем, Канашсем, Етӗрнесем, Йӗпреҫсем, Елчӗксем, Улатӑрсем плана ирттерсе те тултарнӑ. Сӑмах май каласан, пӗлтӗр ҫак кун тӗлне кӗрхисене акассине 64% ҫеҫ пурнӑҫланӑ пулнӑ. Елчӗкре куккурус уйӗнчен машин-трактор сасси татӑлмасть. Ӑна кунта вӑрлӑх валли ҫапса тӗшӗлеҫҫӗ. 20 ытла гектар хире тасатма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Куккурус тухӑҫлӑхӗ гектартан 40 центнерпа танлашать. Республикӑри 12 районта куккуруса силос тунӑ ҫӗре яраҫҫӗ. Паянлӑха 3 000 гектар ҫинчен пухса ешӗл апат хатӗрленӗ. Лайӑх ҫанталӑкпа усӑ курса районсенче ҫӗрулми кӑларса пӗтересшӗн. 4 000 ытла гектар ҫинчен 71 000 тонна ытла иккӗмӗш ҫӑкӑр пухса илнӗ. Хӑмла татасси те вӗҫленсе пырать. Кунта вӑрнарсене, вӑрмарсене, ҫӗрпӳсене, етӗрнесене палӑртмалла. Вӗсем 77 гектар ҫинчен 100 тонна симӗс ылтӑн татса типӗтнӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программи республикӑра лайӑх ӗҫлет. Йӗпреҫ районӗнче кӑҫал ку енӗпе 12 ял тӑрӑхӗ проектсем пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсенчен пӗринче Хурамал ял тӑрӑхӗнче пирӗн ӗҫтешсем пулчӗҫ. Йӗпреҫ районӗнчи Хурамал ял тӑрӑхӗнче халӑх пуҫарӑвӗн программипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл пулӑшнипе кӑҫал икӗ ялта ҫул сарма палӑртнӑ. Проектпа Хумри Ишекри тӗп тата Чӑрӑшкасси ялӗнчи Ленин ячӗллӗ урамсенче 400-шер метр вак чул хумалла. Пирӗн ял нуши вӑл темелле, тӗрӗспе каласассӑн, кӗркуннепе ҫуркунне питӗ пылчӑклӑ вӑхӑтра халӑх сӗт сдавать тума йӑтса тухмалла. Ҫав питӗ кансӗр. Ялӗ пысӑк мар, пысӑках мар пулсассӑн та ялта 75 кил шутланса тӑрать. Ҫак 75 килте 110 сӑвакан ӗне усраҫҫӗ. Пирӗн ял халӑхӗ, тӗрӗспе каласассӑн, хастар та ӗҫчен халӑх. Ҫак харпӑр хӑй ытлашши юлнӑ сӗте сдавать тума тӑрӑшатпӑр. Хумри Ишекре ҫул дамбине хӑпартнӑ, хӑйӑр сараҫҫӗ. Ял пуҫне вак чул турттарасси пырать. Чӑрӑшкассинче ку ӗҫсем тепӗр эрнере пуҫланаҫҫӗ. Палӑртнӑ пекех икӗ ялпа 870 000 тенкӗрен 40 процентне ял халӑхӗ тӳлет. Ялта ҫуралса ӳссе тухса кайнӑ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче пурӑнакансем пӑртак укҫа-тенкӗпе пулӑшасса кӗтсе тӑратпӑр. Ял халӑхӗнчен эпир кашни килтен 5-шер пин укҫа пуҫтаратпӑр. Ҫулсене ҫак уйӑхра сарса пӗтермелле. Ҫитес ҫул ҫак программӑпах Ҫӗнӗ Выҫли ялӗнче те вак чул сарма палӑртаҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программи хурамалсене те савӑнтарнӑ. Вӗсем унпа масар патне ҫурт хӑпартса лартнӑ. Пирӗн лайӑх подрядчик тупӑнчӗ, ҫакна строить туса параканни. Пирӗн те проектпа вӑл йывӑҫран тумалла пулнӑ ҫак ку ҫурта. Анчах та вӑл пире хӑйӗн шутӗнчен те патӗнче вӑл ҫакӑн пек предложени пулчӗ ӗнтӗ унран тимӗрпе обшивать тӑвас тесе ӗнтӗ. Ҫак ку тимӗр ӑна сӑрлас ҫук, мӗнле калас пулать, вӑл нумай йывӑҫран чӑтӑмлӑрах. Ҫак ырӑ ӗҫпе ҫеҫ ҫырлахман ҫурт хӑпартакан подрядчик. Вӑл хурамалсене тепӗр парнепе те савӑнтарнӑ. Хӗлле кӗрсе ӑшӑнмашкӑн ҫав шӑтӑк чавакансем валли ӗнтӗ унта сивӗрет, шӑнан мӑн тӑван йӗпенен. Ҫавӑнта кӗрсе ӑшӑнмалли кӑмака пире парнелерӗ. Кӑмакан хакӗ ӗнтӗ тоже кӑмакисем йӳнех мар. Халь 20 пине яхӑн ӗнтӗ ҫав кӑмака тӑрать ӗнтӗ. Хурамалсен тӗслӗхӗпе ҫитес ҫул кӳршӗ ялсем те усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Тирпей-илем кӗртессипе, паллах, Йӗпреҫ районӗнче кӑна мар, республикӑри ытти тӑрӑхсенче те, тӗп хулара та нумай ӗҫлеҫҫӗ. Ҫул тата нумай хутлӑ ҫурт картишӗсене тирпейлессине куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кӑҫал планланӑ ӗҫсене пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Килес ҫул мӗн тумаллине те ҫулталӑк вӗҫленичченех палӑртаҫҫӗ. Кун пирки эрне пуҫламӑшӗнчи канашлура та калаҫрӗҫ. Шупашкар хулин ертӳлӗхӗ нумай хутлӑ ҫурт картишӗсене тишкерсе 241 вырӑнта юсав ирттермелле тесе йышӑннӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 200 миллион тенке яхӑн кирлӗ. Кӑҫал юсав ирттерме хула хыснинчен 40 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Унпа 65 картише ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫитес ҫул хӑш тӗлте юсав ирттермеллине кӑҫалах раштав уйӑхӗнче палӑртаҫҫӗ. Хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитес ҫул нарӑс уйӑхӗнчех юсав ирттересси пирки конкурс йӗркелемеллине, ӗҫе вара тӑсса ямасӑрах ҫу уйӑхӗнчех пуҫӑнмаллине палӑртса хӑварчӗ. Паянхи тепӗр ҫивӗч ыйту – ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Шупашкарти пур ҫурт та тенӗ пекех сивӗ ҫанталӑка кӗтсе илме хатӗр. Иртнӗ эрне тӗлне культура тата вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав ҫурчӗсенче пӑрӑхсене ҫуса тасатса пӗтернӗ. Халӑх пурӑнакан 1805 ҫуртра ку ӗҫе вӗҫленӗ. Тепӗр 25 ҫурта юпа уйӑхӗн 4-мӗшӗччен хатӗрлесе ҫитермелле. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ыйтӑвӗсене уйӑхсерен иртекен пӗрлехи информаци кунӗнче тӗрлӗ районсенче сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра ку енӗпе ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Чи малтанах ӑшӑ шкулсене, ача сачӗсене тата сыватмӑшсене ҫитӗ. Тӗп хулара пурӑнакансем те сивӗпе ӗнтӗркесе лармӗҫ. Ҫакна Шупашкар хулин депутачӗсем вырӑна ҫитсе пӑхса ӗненчӗҫ. Тӗп хулари 22-мӗш номерлӑ котельнӑй Карл Маркс урамӗнчи 24-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Шӑпах вӑл правительство ҫурчӗпе Шупашкар хула администрацине тата темиҫе нумай хваттерлӗ ҫурта ӑшӑпа тата вӗри шывпа тивӗҫтерет. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӑшша пирӗн республикӑра юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче параҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем ҫапларах: кӑлтӑксем ҫук, сивӗсене кӗтсе илме хатӗр. Илпек урамӗнче вырнаҫнӑ ӑшӑпа вӗри шыв кӑмакине 60 ҫул каяллах хута янӑ. Ҫавӑнпа та юсав ӗҫӗсемсӗр май килмест. Ҫавна май ҫу кунӗсенче хулара пурӑнакансен ик эрнене яхӑн ӑшӑ шывсӑр лармалла пулса тухнӑ. Сӑмах май, хула пухӑвӗн депутачӗсем патне вырӑнта пурӑнакансем час-часах хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусемпе пыраҫҫӗ. Пирӗн патне килеҫҫӗ халӑхсем, пӗрмаях ыйтаҫҫӗ, все ли йӗркеллӗ пирӗн отопленипе или шыв, вӗри шыв пирки йӗркеллӗ пулать, пулмасть тесе ыйтаҫҫӗ, пулӑшатпӑр, чтобы вӗсен килте пӗрмаях пултӑр ӑшӑ и вӗри шыв. Ҫавӑнпа та депутатсем май килнӗ таран котельнӑйсене тухса тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Енчен те сирӗн ку енӗпе ыйтусем пулсан 62 25 56 телефонпа шӑнкӑравлама пултаратӑр. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. Шупашкарта кӑҫал тата ҫитес ҫул нумай ҫӗнӗ объект хута каймалла. Вӗсен йышӗнче пурӑнмалли ҫуртсем, ача сачӗсем, сыватмӑшсем тата ытти те. Ҫуртсене палӑртнӑ вӑхӑтра хута ярас тесен ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлемелле. Ҫакна вырӑнта пулса курнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев та пусарсах каларӗ. Хула сӑн-сӑпачӗ ҫулсерен илемленсе пырать. Унта та кунта ҫӗнӗ микрорайонсем ҫумӑр хыҫҫӑнхи кӑмпасем пекех ҫӗкленеҫҫӗ. Шупашкар хула варринче кӗмӗл ҫӑлкуҫ вӑй илет. Унти ӗҫ-хӗлпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Центр компани ушкӑнӗ кунта 8 тата 25 хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеме палӑртать. Проектпа пӗтӗмпе 287 пин тӑваткал метр пурӑнмалли вырӑн хута ямалла. Икӗ ача сачӗпе шкул та пулмалла. Паян кунта 5 ҫурт хӑпартассипе тимлеҫҫӗ. Вӗсем ҫитес ҫул хваттерҫӗсене йышӑнмалла. Ку микрорайонта ӗҫ кал-кал пырать тесе калаймастӑн. Уйӑрса панӑ вырӑнта авал масар пулни чӑрмантарать иккен. Ҫавна май судлашмалли сӑлтав та тупӑннӑ. Михаил Игнатьев вилнӗ ҫынсене пытарнӑ вырӑна сыхласа хӑвармалли пирки палӑртсах каларӗ. Республика ертӳҫи пур ыйтӑва та ҫывӑх вӑхӑтра уҫӑмлатса ҫуртсене ҫӗклессине вӑйлатмаллине палӑртрӗ. Михаил Васильевич Ленин урамӗнче хӑпаракан сыватмӑша та ҫитсе курчӗ. Пӗлтӗр никӗсне янӑ поликлиникӑра кашни кунах 200 яхӑн ҫын ӗҫлет. Урам енче те, шалта та ӗҫ вӗресе тӑрать. Тӑтӑшах объектсене тухса ҫӳретпӗр. Ку объект паянхи куна хула варринче кирлӗ объект. Мӗншӗн тесен ҫак поликлиникӑна тума пире хула халӑхсем, ҫыннисем ыйтрӗҫ. Эпир хамӑр яваплӑха туйса укҫа-тенкӗ 700 миллион тенкине яхӑн уйӑртӑмӑр. Паянхи куна вӑл укҫаран 40 процентне яхӑн строительсем ӗҫсене тунӑ. Кунта патшалӑх контракчӗ, подрядчик пур, 160 ҫынна яхӑн ӗҫлеҫҫӗ. Хӗлле валли кунта пирӗн ӑшӑ памалла, ҫутӑ памалла. Мӗншӗн тесессӗн строительсем хӗлле ӗҫлемелле тесе каласшӑн. Ҫуртра ӑшӑ ярсан ҫурт хӑпартакансен алӑ усса ларма вӑхӑт пулмӗ. Кунта васкавлӑ пулӑшу паракан, тухтӑрсем халӑха йышӑнакан кабинетсем, гинекологи уйрӑмӗ, клиникӑпа диагностика лаборатори тата ытти те ӗҫлеме пуҫламалла. Ӗҫ-пуҫ малалла та палӑртнӑ пекех пырсан нумай профильлӗ поликлиника ҫитес ҫул алӑкӗсене уҫмалла. Республикӑри васкавлӑ пулӑшу кӳрекен автопарк та ҫӗнелмелле. Транспорт туянассипе Чӑваш Енри Сывлӑх сыхлав министерстви кӑҫал темиҫе аукцион та ирттерчӗ ӗнтӗ. 2021 ҫул тӗлне автопарка пӗтӗмӗпех ҫӗнетмелле. Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ене 9 васкавлӑ пулӑшу машини ҫитмелле. Вӗсене Раҫҫей правительствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн туянаҫҫӗ. Пӗлтӗр ку енпе республикӑна 26 ҫӗнӗ транспорт килнӗ. Унсӑр пуҫне Сывлӑх сыхлав министерстви 3 аукцион ирттерет. Унта 26 васкавлӑ пулӑшу машини туянасси пирки каланӑ. Транспорт туянма хыснаран 91 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Аукционра ҫӗнтерекенӗн ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑна васкавлӑ пулӑшу машинисене кӳрсе килмелле. Сӑмах май, пулӑшакансен чирлекен патне хулара 10 минутра ҫитмелле. Яллӑ вырӑнта вӑхӑт кӑшт пысӑкланать. Тухтӑрсен сиплемелли вырӑнта 13 минутра пулмалла. Ҫӗртме уйӑхӗнче районсенчи тата хуласенчи сыватмӑшсем 51 васкавлӑ пулӑшу машинилли пулнӑччӗ. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре 84 ҫӗнӗ транспорт парка ҫитмелле. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама республика хыснинчен 230 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ машинӑсем туянни ӗҫ пахалӑхне ӳстермелле. Иртнӗ ултӑ ҫулта Чӑваш Енре 150 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Ҫакӑ халӑха вӑхӑтлӑ та паха медицина пулӑшӑвӗ пама май парать. Йӗпреҫ районӗнчи Хумра Ишекре те ҫӗнӗ ФАП кӗске вӑхӑтра хута кайрӗ. Унта Алина Сусметова журналист пулса курчӗ. Йӗпреҫ районӗнче кӑҫал 2 ялта ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Вӗсенчен пӗри Хумри Ишекре. Ҫурта хӑпартса пӗтернӗ ӗнтӗ. Электричество ҫыхӑнтармалли ҫеҫ юлнӑ. Паянхи куна кивӗ зданинчен документацисем куҫаратпӑр. Оборудовани веҫех ҫӗнӗ ӗнтӗ халь, ҫӗнӗ мебельсем вырнаҫтараҫҫӗ. Пирӗн ҫак ФАП ӗҫченӗсем. Эпир ӗнтӗ вӑй ҫитнӗ таран хамӑр пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Хурамал поселени администрацийӗ. Хӗрлӗ хӑю касассине ялта чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Эпӗ 80-ла ҫывхарса пырап кӗркунне. Вара ҫак пирӗн ялшӑн питӗ савӑнӑҫ ку. Эпир ват ҫынсем чирлекелсех тӑратпӑр. Пӗрмаях килетпӗр кунта. Кивӗ ҫуртра хӗсӗкрех пулнӑ, условисем те чаплах мар. Республика хыснинчен уйӑрнӑ 3 миллиона яхӑн укҫапа ял халӑхӗ ӗмӗтне пурнӑҫлама май килет. Ҫынсене сиплессипе малашне чӑрмав пулмалла мар. Халӑх сывлӑхне пӑхса тӑрасси кунта лайӑх пурнӑҫланать. Пирӗн ялта 234 ҫын пурӑнать. 43 ача вӗсен шутӗнче. Ачасем ҫулталӑкне 2-3 ача хутшӑнса пыраҫҫӗ. Пирӗн профилактика ӗҫӗ питӗ лайӑх пырать. Ҫавӑнпа та чирлӗ ҫынсене эпир диспансеризаци кӑларса вӗсене тӗрӗслесех тӑма тӑрӑшатпӑр. 3 ҫутӑ та пысӑк пӳлӗмсем ҫак эрнерен халӑха йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Кӗрхи кунсенче ҫанталӑк сулхӑнланса пынӑ май, паллах, шӑнса пӑсӑлас, гриппа чирлес хӑрушлӑх ӳсет. Ҫакна тӗпе хурса вакцинаци тӑваҫҫӗ. Ун усӑллӑхне специалистсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Нумайӑшӗ ҫакна лайӑх ӑнланать. Предприятисен ӗҫченӗсене ӗҫ паракан шучӗпе вакцинацилессин кӑтартӑвӗсем те ҫулсерен ӳссе пыраҫҫӗ. Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳри медицина блокӗнче ӗҫ вӑхӑчӗ пулнине пӑхмасӑр халӑх йышлӑ. Кунта тӑрӑшакансене вакцинаци тума 200 пине яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ҫынсене вначале пӑхатпӑр объективно, давленине виҫетпӗр, пырне пӑхатпӑр, обязательно итлесе пӑхатпӑр вӗсене. Вакцинацине ҫынсем тӑваҫҫӗ, отказываться ун пек тумаҫҫӗ. Профилактикӑн шанчӑклӑ мелӗпе усӑ курни чире сирнипе танах ун хыҫҫӑнхи йывӑрлӑхран та хӑтарать. Эпидеми тапхӑрӗ тӗпрен илсен чӳк-пуш уйӑхӗсене лекет. Ҫавӑнпа вакцинацие кӗркунне пуҫламӑшӗнче ирттерни пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн заводра 3 пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Ҫав ҫынсем пирӗн пата круглосуточно килме пултараҫҫӗ. Пирӗн кунта вӗсене валли тӗрлӗ кабинетсем уҫнӑ. Шӑл юсама пулать, васкавлӑ пулӑшу илме пулать. Галина Егорова 7-мӗш ҫул заводра ӗҫлет. Медицина пулӑшӑвне вырӑнтах илме май пурришӗн хӗпӗртетӗп тет вӑл. Шӑл юсас пулсассӑн таҫтан ҫити каймалла мар. Ҫакӑнтах ҫывӑхӗнчех килсе кайма пултаратпӑр ӗнтӗ. Ну, мана килӗшрӗ кунта, лайӑх шӑлса юсаҫҫӗ. Пӗр чӑрмавсӑр малалла. Ҫакӑн пек ятпа ачасене пулӑшу кӳрекен фонд ятарлӑ проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗччен Раҫҫейри пилӗк хулара ятарлӑ автокомплекссем уҫма палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарта. Вӑл сусӑр ачасене ҫул-йӗр йӗркине вӗрентме, урамра хӑйсене ирӗклӗ тытма пулӑшмалла. Калининградран пуҫласа Владивостока ҫити, халӗ вара Шупашкарта та. Пӗр чӑрмавсӑр малалла проектпа килӗшӳллӗн тӗп хулари ачасен реабилитаци центрӗнче автохула уҫӑлчӗ. Ӑна йывӑр шӑпаллӑ ачасене пулӑшас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫак автохулана эпир питӗ кӗтнӗ. Ҫакӑнта ӗҫлекенсем, ашшӗ-амӑшӗсем уҫӑлас ҫак автохула уҫӑласса пӗлсен питӗ савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн центра нумай ачасем ҫӳреҫ, тӗрлӗ диагнозсемпе, тӗрлӗрен хевтесӗр ачасем. Вӗсем нумай вӑхӑт ашшӗ-амӑшсемпе ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑнта центра килсессӗн те кӑштах ӳссессӗн вӗсем вӗт хӑйсемех ҫӳреме пуҫламалла вӗсен. Ҫавӑнпа та питӗ пире ҫак автохула, ҫакӑнта правилӑсем вӗренни питӗ кирлӗ. Ачасем хӑрама пӑрахаҫҫӗ ҫул ҫинчех. Кунта пӗтӗмпех чӑн пурнӑҫпа килӗшсе тӑрать. Светофорсем, ҫул ҫинчи паллӑсем, чарӑну вырӑнӗсемпе каҫӑсем. Урамсем тӑрӑх ятарлӑ автомашинӑсемпе велосипедсем ҫӳреҫҫӗ. Ачасем вара хӑйсене аслисем пекех яваплӑ туяҫҫӗ. Ҫак центра ман ача ҫӳрет. 2008 ҫулта уҫрӑмӑр хамӑра валли эпир ҫак центра. Ҫак центрта автохула уҫӑлчӗ. Эп шутлатӑп, ҫак автохула кирлӗ пӗчӗк ачасем валли. Ачасем пӗчӗкренех хӑнӑхмалла. Урамра автохула пулсан шалта вара пӗчӗккисем валли автокласс хӑялӑкӗсене уҫрӗ. Унта ҫул-йӗр инспекторӗсем социаллӑ центра ҫӳрекенсене хӑйсене мӗнле тытмаллине, ҫул ҫӳрев йӗркине ӑнлантараҫҫӗ. Ачасене шкулта мӗнле вӗрентни ҫеҫ мар, мӗн ҫитерни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку унӑн сывлӑхне витӗм кӳрет, апатлану йӗркине ҫирӗплетсе пырать. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче апатлану хакне ӳстерни мӗнле улшӑнусем патне илсе ҫитернине пӗлме тӗп хулара вӗрентӳ пайӗн ятарлӑ комиссийӗ шкулсене ҫитсе килет. Хальхинче вӗсемпе пӗрле ашшӗ-амӑшӗ те тӗпренчӗкӗсене мӗн ҫитернине тутанса пӑхрӗ. Тӗрӗслев пирки Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Вӑхӑтра тата усӑллӑ апатланни ачасен сывлӑхне питех те пысӑк витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа шкул ачисене мӗн ҫитернине, ӗҫме-ҫиме пахалӑхне ятарлӑ комисси тӗрӗслесех тӑрать. Хальхинче унӑн пайташӗсем Шупашкарти 60-мӗш шкула ҫитсе килчӗҫ. Хӑйсем те пӗчӗккисене мӗн ҫитернине тутанса пӑхрӗҫ. Тӗрӗслев кӑтартать, ачасем питӗ хаваслӑн, хавхалансах столовӑйне чупаҫҫӗ. Апатсене тиркемеҫҫӗ. Паянхи шкулта тӗрӗслевре эпир котлет тутанса пӑхрӑмӑр. Питӗ тутлӑ. Ҫур кило какай, ҫур стакан сӗт, сухан, тӑвар, ҫӑмарта шурри. Тутлӑ котлет вӑрттӑнлӑхне шкул ачисем те пӗлеҫҫӗ. Кунта ним йывӑрри те ҫук теҫҫӗ технологи урокне яланах тулли кӑмӑлпа ҫӳрекен хӗрпӗрчисем. Урок технологийӗ эпир 5-мӗш класӑнпа ҫӳретпӗр. Эпир унта тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫеретпӗр. Тӗрлӗ салатсем тунӑ, кекс тунӑ, яшка пӗҫернӗ. Кунта апат-ҫимӗҫ пӗҫернине эпир эпӗ килте пӗҫеретпӗр. Поварсемпе ачасем хатӗрленӗ ҫимӗҫе ашшӗ-амӑшӗ те тутанса пӑхма пултарчӗ. Вӗсен пӗтӗмлетӗвӗ ҫапларах: ачасем поварсенчен кая мар апат хатӗрлеҫҫӗ. Ывӑлӗсемпе хӗрӗсем мӗн ҫинишӗн аслисем кулянмаҫҫӗ. Манӑн хӗрпӗрчи Виолетта кӑҫал ку шкула пӗрремӗш класа килчӗ. Вӑл шкул столовӑйӗнче апатланать. Кунта мӗн пӗҫерни ӑна пӗтӗмпех килӗшет. Киле ҫитсессӗн вара хӑшран кунта мӗн ҫинине хатӗрлесе пама ыйтни те пулкалать. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче ачасен апатлану хакӗ кӑҫал кӑштах ӳснӗ. Ҫак рациона тӗрлӗрен ҫимӗҫпе пуянлатма май парать. Пахалӑх тӗрӗслевӗсене вара тӑтӑшах та ирттерӗҫ. Комисси пайташӗсем ҫывӑх вӑхӑтра ытти шкулсене те ҫитсе килӗҫ. Кӗркунне ҫитсен ҫуллахи кану тапхӑрӗ хыҫҫӑн театрсем чаршав уҫаҫҫӗ. Авӑнӑн 20-мӗшӗнче Шупашкарти оперӑпа балет театрӗ Григорий Хирпӳ ҫырнӑ «Нарспи» оперӑпа 59-мӗш тапхӑрне пуҫларӗ. Унтан чылай ватӑрах 96 ҫулхи вырӑс драма театрӗ вара хӑйӗн чаршавне куракан валли авӑнӑн улттӑмӗшӗнчех сирнӗччӗ. Чӑваш академи драма театрӗнчи премьера вара юпа уйӑхӗнчи 11-мӗшӗнче пулмалла. Ҫамрӑксен театрӗ кӗҫнерникун ҫӗнӗ тапхӑр пуҫларӗ. Театр ҫын пекех хӑтлӑ та илемлӗ ҫуртра пурӑнасшӑн. 86-мӗш тапхӑрне уҫма хатӗрленекен ҫамрӑксен театрӗ те трактор тӑвакансен культура керменӗнчен куҫса килнӗренпе ҫӗнӗ вырӑнне тирпейлессипе айланать. Сцена ҫине кӑларасса кӗтекен хатӗр-хӗтӗрпе тум-юм ҫавна пула хӑйсен вӑхӑчӗ ҫитессе тунсӑхлӑн кӗтсе выртаҫҫӗ. Вӗсен пулмалли пӳлӗмсене хальлӗхе юсаҫҫӗ. 4 миллион та 300 пинлӗх тӗп юсав ӗҫӗсем кӑна. Унсӑр пуҫне патшалӑх уйӑрнӑ грантсемпе ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем туянмалла. Ҫӗнӗ спектакльсене кун ҫути кӑтартма та укҫа-тенкӗсӗр май ҫук. Ҫак ҫур ҫулта лартнисем 5 тата тепӗр 9 кӑсӑклӑ ӗҫ тӗвӗленнӗ, хута ямалла. Вӗсен шутӗнче авӑнӑн 21-мӗшӗнче пуҫласа кӑтартмалли Шупашкарти савни сывпуллашать. Каждый день у нас. Ӗҫ вӗресе тӑрать. Хӑҫан ҫиччӗрех ӗҫлеме пуҫлатпӑр, хӑҫан тӑххӑрта. Ӗнерхи куна илес пулсан пӗрисем спектакльпе Етӗрнене тухса кайрӗҫ. Теприсем планеркӑра пулчӗҫ, виҫҫӗмӗшсем репетицире. Строительсем вӑхӑт панӑ чух виҫӗ вырӑнта виҫӗ спектакль. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн каллех ҫав йӗркепех ӗҫлетпӗр. Каҫхи тӑххӑрччен. Чаршав хыҫне юлакан ӗҫсене куракан сиссе юлмасть паллах. Чун выҫҫине кантарма килекенсем валли Мельпомена тарҫисем пурнӑҫ тӗшшине шӗкӗлчемелли чылай хатӗрленӗ. Кашни ҫын ҫак ҫут тӗнчене ача пулса килет. Ача чухне эпир мӗн тери ирӗклӗ, чупатпӑр, савӑнатпӑр, кулатпӑр, ахӑратпӑр. Кайран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫитӗннӗ май пирӗн ҫума темле кӑлтӑксем ҫыпҫӑнаҫҫӗ. Шкула кайсассӑн пирӗн чупма юрамасть, шавлама юрамасть, шӑпӑрт лармалла. Киле кайсассӑн уна тытма юрамасть, куна тытма юрамасть, уна мӗн тума юрамасть. Тата тепӗртак ҫитӗнсессӗн ҫак кӑлтӑксем ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Влаҫ пире пирӗн алӑра тата эрех ӗҫме пуҫлаҫ. Вот ҫакӑн пек ҫын пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн хӑйӗн тӗнчинчен уйрӑлса каять. Вот ҫак спектакль шӑпах ҫак ачалӑх тӗнчине таврӑнма пулӑшнӑ пек туйӑнать. Ӑнланма пулӑшнӑ пек ачасене те. Мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ пысӑккисем пӗчӗккисенчен? Тен, пирӗн пӗчӗккисен пысӑккисем пек мар, пысӑккисен пӗчӗккисем пек пулма тӑрӑшмалла. Авӑнӑн 21-мӗшӗнче тухмалли «Пӗчӗк принц» мюзиклӑн шӑнӑрне тишкерме килейменнисене Михаил Сунтал пьеси тӑрӑх лартмалли «Асамлӑ вӑй» спектакль килентерме тивӗҫ. Ӑна лартаканӗ чун-чӗре хӗлӗхӗсене чӗпӗтсе илмелли ӗҫсемпе тыткӑнлама юратакан Иосиф Трер режиссер. Тахҫанах типтерлӗ тытса пынӑ, анчах юлашки вӑхӑтра кӑштах манӑҫа тухнӑ ыр йӑласем каялла таврӑнни савӑнтарать. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче пӗр-пӗр халӑх культурипе ӳнер кунӗсем ирттересси те ҫӗнӗрен килекен пулӑм. Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнипе, патшалӑх пулӑшнипе кӑҫал пултаруллӑ та хастар чӑвашсем темиҫе регионта пулса халӑхӑн авалхи йӑли-йӗркипе паянхи пултаруллӑ ҫыннисемпе паллаштарчӗҫ. Черетлӗ ҫулҫӳревре Крым ҫурутравӗнче Чӑваш Ен делегацийӗ йышӗнче манӑн ӗҫтеш те Олеся Русакова пулчӗ. Тӑван республикӑран аякра тымар янӑ йӑхташӑмӑрсем мӗн авалтан куҫса пыракан йӑла-йӗркене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Халӑхӑмӑрӑн чун-чӗре пуянлӑхне ҫитес ӑрусем валли упраса хӑварас тӗллевпе хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тӑваҫҫӗ вӗсем. Севастопольпе Крымра иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче тӗпленнӗ чӑвашсем те ҫавӑн пекех. Тӑван чӗлхене упраса хӑварас тесе 14 ҫул каялла Севастопольти чӑвашсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Чӑвашсем кунта тӗрлӗ майпа лекнӗ. Кам военнослужащий пулнӑ, кам кунта куҫса килнӗ, качча кайнисем пулнӑ, кам вот Вурнарский сельхозтехникумран кунта договорпа килнӗ. Практикӑна килнӗ те кунтах ларса тухса юлнӑ кунта. Ҫапла чӑвашсем нумай кунта. Есть место, мӗнле теҫҫӗ вырӑссем калаҫҫӗ, место компактного проживания, Сахарноголовка кунта. Сахарноголовка малтан пулса тепличное хозяйство питӗ вӑйлӑ унта йӗркеленӗ пулнӑ Советский Союз вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа пирӗн хӗрсем Вурнарский совхозтехникум плодовой ҫуйватсем кунта килнӗ те кунтах юлнӑ. Йӑхташӑмӑрсем тӑван тӑрӑхран аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те ҫухалса кайман. Пурнӑҫра кашниех хӑйӗн вырӑнне тупса пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвать. Шутларӑм, ӑҫта каяс пать? Романтика шырама, наверное, теп. Крыма. Крыма килтӗм те, кӑҫта каяс пать ӗҫлеме теп. Унта каясшӑн илмеҫ прописка кирлӗ. Пӗр совхоза тетӗмӗр те, калаҫ, пире кирлӗ ҫынсем. Прописка пур теҫҫӗ. Вот ҫанта виноград ҫине ӗҫлеме кӗтӗм. Пӗр хӑрамасӑр ӗнтӗ чӑвашран кунта ҫитнӗ апла. Хам пӗччен. Кунта пирӗн районран питӗ нумай ҫамрӑксем пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Вот кунта куҫса килсессӗн эп шкулта ӗҫленӗ. Шкулта ӗҫлесе пенсие тухрӑм. Тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ҫын нумай кунта. Туслӑх ушкӑна ҫӳрекенсем, сӑмахран, пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах чӑваш тӗррисемпе тумтирӗсене эрешлесе илемлетеҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе ывӑл-хӗрӗсене те паллаштараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Крымра ултӑ пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Вӗсем ытларах Балаклава районӗнче тӗпленнӗ. Нумайӑшӗ иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулӗсенчех куҫса килнӗ. Хура тинӗс хӗрринче пурӑнакан ырӑ кӑмӑллӑ чӑвашсем тӑван тӑрӑхран килсе ҫӳрекен хӑнасене яланах хапӑл. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене хальхинче те чун-чӗререн савӑнса ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ вӗсем. Яланах пирӗн патна килсе ҫӳрӗр. Эпир сире питӗ, питӗ юрататпӑр. Севастопольте иртнӗ уяв Раҫҫей халӑхӗсен культури ятпа йӗркеленӗ марафонпа тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче уҫӑлнӑскер кӑҫал чӳк уйӑхӗнче вӗҫленет. Ҫак тапхӑрта Чӑваш наци конгресӗ чылай ӗҫ тунӑ. Кун пирки ҫавра сӗтеле пуҫтарнисем те каларӗҫ. Севастопольте кӑна мар, эпир кӑҫал кӑна эпир Тюменьре те пулнӑ, Нефтеюганскинче, Сургутра пулнӑ, Санкт-Петербургра пулнӑ, Пензӑра питӗ пысӑк Акатуй ҫамрӑксен форумӗпе пӗрле турӑмӑр. Пире пур ҫӗрте те кӗтеҫҫӗ. Йӑхташӑмӑрсемсӗр пуҫне ытти наци ҫыннисем те юлмарӗҫ уявран. Сцена ҫине тухакан артистсем чӑвашсен чун мӑнаҫлӑхне яр уҫҫӑн кӑтартса пачӗҫ. Иртнӗ канмалли кунсенче Раҫҫейре наци кросӗ иртрӗ. Пирӗн ҫӗршыври чи пысӑк йышлӑ спорт мероприятине Чӑваш Енри пиншер ҫын тухрӗ. Тӗрӗсрех каласан, 70 пине яхӑн. Вӗсенчен 17 пинӗ Шупашкарта. Малтанах старта ачасемпе пӗрле влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата спортсменсем тухрӗҫ. Пурне те тав сӑмахӗ калатӑп, ырлӑх, сывлӑх сунатӑп. Ашшӗ-амӑшсене те, учительсене те, ваттисене те, ҫамрӑксене те, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ пултаруллӑ, маттур ҫынсем. Кам спортпа туслӑ, вӑл пур ҫӗрте те ырӑ ӗҫсем тӑвать. Пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтерет. Кунта килекенсенчен чылайӑшӗшӗн ҫак кун кил-йыш уявӗ пулса тӑчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Атамановсем наци кросне ҫемйипех килнӗ. Ачисене те пӗчӗкренпех спортпа туслаштараҫҫӗ. Эпир арӑмпа пӗрремӗш ҫул кӑна мар ӗнтӗ хутшӑнатпӑр ҫак кросс нацине. Ҫамрӑк чухне эпир те хамӑр иксӗмӗр чупнӑ. Призовой вырӑнсем те эпир йышӑннӑ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсем. Халь паянхи кун хамӑрӑн ачасене те илсе тухас терӗмӗр. Вӗсем те пирӗн ҫине пӑхса ҫавӑн пекех спортпа туслӑ пулччӑр тесе, сывлӑхпа ӳсчӗр тесе. Наци чупӑвне кашни ҫула хутшӑнакан тепӗр хастар шалти ӗҫсен министерствин ветеранӗ Юрий Ильин. Вӑл 70 урлӑ каҫнӑ пулин те ҫамрӑксенчен юласшӑн мар. Хама хам это, хам сывлӑха тытса это, сӑнаса тӑратӑп. Вот. Ҫак гантельсемпе заниматься тӑвап, чупатӑп тоже. Вот. Ҫавӑнпа энерги пур, наверное, хам хавхалану та пур ман. Чи кӗҫӗннисем пӗр ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ. Шупашкарти 60-мӗш шкулта вӗренекенсене ҫитекенни пулмарӗ. Пысӑк массовый мероприятине хамӑр начальный класс ачисене илсе килтӗмӗр. Вӗсем питӗ лайӑх выступать турӗҫ пирӗн. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн хӗрачисем пурте пирӗн призовой место илчӗҫ. Арҫын ачисен хушшинче пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн илчӗҫ. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр. Ачасене малалла та ҫавӑн пек тӑрӑшатпӑр илсе тухма, хавхалантарма. Чи малтанах ӗнтӗ амӑшӗ ашшӗн тесе шутлатӑп эпӗ. Хам потому что тоже ман ачасем пур, эпир тоже тӑрӑшатпӑр ачасемшӗн. Иккӗмӗш вырӑнта ӗнтӗ вӑл, наверное, или пӗрремӗш, может, ҫав пек пӗрремӗш, иккӗмӗш учитель физкультуры тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Тренировкӑсем те ирттеретпӗр. Пирӗн вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ секцине ҫӳреҫҫӗ. И физкультурӑра та лайӑх кӑтартусемпе хавхалантарӗҫ пире. Чи вӑрӑм дистанци вара профессионалсем валли. Вӗсем 12 ҫухрӑм чупса тухрӗҫ. Республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ спортпа туслӑ. Ҫакна Пӗтӗм Раҫҫейри чупу та ҫирӗплетрӗ. Ку кӑтартупа чӑвашсем малти регионсен шутӗнче. Ҫитес канмалли кунсене те спортпа туслӑ ирттерме сунатпӑр. Тӑван телекурава пӑхни вара сире яланах ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.